Цӕгат Кавказы федералон зылды 2019 азы сбӕрӕг кодтой 780 газӕй ӕнӕзакъонӕй чи пайда кӕны, ахӕм цауы. Ӕхсӕз мӕйы мгъуыдмӕ Газпром Межрегионгаз зӕгъгӕ куыстуат бабӕрӕг кодта 37 ӕмӕ 408 промышленнон коммуналон куыстуӕттӕ ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты. Уый руаджы сбӕрӕг кодтой ӕрдзон газӕй ӕнӕзакъонӕй кӕй пайда кӕнынц, уый дӕр. Арӕхдӕр газ давгӕй спайда кӕнынц сӕрмагонд нымайӕнгӕрзтӕй. Фылдӕр барадхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтой Мӕхъӕл, Дагестан, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕты. Газы службӕйы кусджытӕ уӕлдай ӕргом здахынц ӕппӕты фылдӕр закъонхӕлдтытӕ цы районты ӕмӕ хъӕуты рабӕрӕг кодтой, уыдонмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ пайдагӕнджытӕй барвӕндонӕй газы хӕтӕлтӕй чи спайда кӕны, уыдоны административон ӕгъдауӕй кӕй ӕфхӕрынц, Уымӕй уӕлдай ма сӕм ӕвзиды уголовон хъуыддӕгтӕ дӕр. Профилон къабазы кусджытӕ цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй барвӕндонӕй газы гӕрзтӕй ма пайда кӕной, уымӕн ӕмӕ арӕх ахӕм хъуыддӕгтӕ расайынц фыдбылызтӕм.